So I'm really excited today. I have time with Xiao Jing 老师 here to teach me this potato 1/8 of Chinese dance choreography 一个八，我尽力而为。我虽然也没有老师身材，可是我尽力了，尽力。可是开始之前哦，老师可以做些什么看得到吗？我觉得你还是把鞋子脱掉。Okay, give me a moment. Okay, 回来。OK， 准备好了。好，准备好了。像这样站着，这叫自立向，就是我们不会像你这样呼，对吧？我们要有点含蓄，我们是 Chinese classic， 对吧 ？OK。我们把我们的脚放成踏步，把后面的脚跟拿起来，呀，但是膝盖呢放在前面，膝盖放在前面。OK， 站直，右脚站直。重心放在前面 ，stomach in， 站直 ，good。我看看 ，OK，very nice。好，然后呢，你想想，如果你用你的小臂画一个圈，小臂画一个圈，对，小臂 ，nice。你的手一定要这样哦。Maybe I learned this just now. In, yes, out, okay. Yes, nice. 好，然后到这里，把你的后面的脚，OK， 再来一次啊！当你小臂转一圈的时候，你的头是跟着它一起也转一圈。当你的手到这边来的时候，整个身体站高站直，把你的脚尖绷起来，绷起来。OK， 放下来先。可是你为什么是这样呢？我的姿势很烂。OK， sorry， 老师。好，试一下，我们把我们的身体往旁边。对了。Oh my goodness。放在这边。Shoulder down. Good. Good. Nice. OK， 把你脚抬起来。Good. 眼睛看远一点。Nice. 好，我们到了这里来了以后，我们做一个把脚放下来先，然后我们可以做一个翻身。翻身。Yes. Good. Nice. 然后我们的可以坐下来，这个叫做卧鱼。什么鱼？卧鱼。卧。下去，小不点。OK， 然后我们可以把手放在前面，按着，往上看。Nice。从这里。Oh my god！ Chinese dance is not easy。连起来。好，连起来。Welcome to episode 1 of Potato Lunch Chinese Dance. Otherwise known as 马铃薯。是手。学。哇。老师 my first potato lesson in Chinese dance. Thank you very much. How did I do? 哦，你学的真的很棒。 Really? 首先呢，你真的可以放弃原来的 Bryan， 来做一个我想要教给他的东西。所以他可能他会模仿我做很女性化的东西，可是他觉得他已经做得很好，我觉得他做得很好。然后呢，第二点就是学动作真的很快。老师 is really a very patient teacher. You can't see it in the video, but when she's adjusting my posture, I felt it. It's like, twin, stomach go in, turn, move. She is really a very great teacher, and I think it'd be really worth it to learn. 马铃薯 might come back for a second episode. Sure. 哈，到时候我已经变成 French fry. Oh.